Malawi Today. Akuvutika ndi njala ikuyenera ipindulire wina aliyense. Ntchito za malonda ndi mtengatenga zayamba kubwerera mchimake mdziko la Tanzania kutsatira mpungwepungwe omwe unabuka kamba kachisankho mdzikolo. Ndipo mu nkhani za masewero, nduna yoona za chinyamata ndi masewero lero ikuyendera ena mwa mabwalo a masewero mu mzinda wa Blantyre. Tiyambe ndi nkhani yokuti wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Justice Dr. Jane Ansah walimbikitsa magulu onse okhudzidwa kuti athandizire ntchito yoonetsetsa kuti ndondomeko yogawa chakudya ku mabanja omwe akhudzidwa ndi njala ikupindulira wina aliyense. Justice Dr. Ansah amalankhula izi ku Mangochi pa msonkhano wa ndale omwe chipani cha Democratic Progressive DPP chinakonza pofuna kuthokoza wanthu omwe anaponya voti yosankha atsogoleri a chipanichi pa 16 September. Owen Mavula ali ndi ripoti. Pa 16 September chaka chino amalawi opyola 5 million anatuluka kukaponya voti yosankha atsogoleri pa chisankho chachikulu chomwe yemwe anayimira chipani cha Democratic Progressive DPP Professor Arthur Peter Mutharika anapeza mavoti opyola 3 million kuyimira 56.8% ya mavoti omwe anthu anaponya pa chisankhochi. Chimodzi mwa chigawo chomwe Professor Arthur Peter Mutharika ndi chipani cha DPP anapeza mavoti ochuluka ndi chigawo cha Kumvuma komwe anthu anaponya voti mwaunyinji pa chisankhochi. Ndipo ngati njira imodzi yothokoza anthu omwe anayika chikhulupiriro chawo kwa mtsogoleri wa dziko linoyu ndi chipani cha DPP, chipanichi chinakoza msonkhano othokoza mwapadera omwe wachitikira pa bwalo la St. Augustine 2 mboma la Mangochi, komwe wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino Justice Dr. Jane Ansah anali nawo pamodzi ndi akuluakulu a chipanichi, mafumu ndinso anthu ochuluka omwe anasonkhana pa malowa. Mawu ake wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu wathokoza anthu a mboma la Mangochi komanso chigawo chonse cha Kumvuma kamba kokhala pambuyo pa mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika komanso chipani cha DPP pa chisankho chapitachi, ndipo walonjeza kuti boma likuchita chilichonse chotheka pofuna kuchepetsa mavuto omwe anthu a mchigawochi akukumana nawo omwe ndi kuphatikizapo vuto la njala. Kakhala makukamu timadziwa anthu amene ali ovutikitsitsa, anthu amene ali ndi ulumali, anthu achikulire wokalamba, anthu amene mwina anaoneketsedwa zadzidzidzi nthawi yolima anadwala. Ndiye anthu amene watikwadziwa, ndiye a president akupempha ife tonse amene tikumalemba mayina anthuwa kuti tilembe mwachilungamo mosakondera. Ndipo mmawu ake wachiwiri wa mtsogoleri wa chipani cha Democratic Progressive DPP mchigawo cha Kumvuma Bright Nsaka ayamikira anthu a mchigawochi kamba kotuluka maunyinji kuvotera atsogoleri a chipanichi. Ndipo ndikuyamikira kuti munazipereka, munapita mise wina chodabwisa kuti koma kumene kutikafika koma mmazipereka kukafika kuthandizira kampeni kuno ku Eastern Region. Ndikuthokozeni chifukwa cha mtima umeneyo. Success yathu inunso muli mbali ya success imeneyo. Kuwina tinawina ife kuja, inunso munapanga mphamvu kuti mmotere muja. Pa msonkhanowu chipani cha DPP chalandiranso akuluakulu ena ochokera mzipani za UDF komanso UTM. Owen Mavula, MBC, Mangochi. Mfumu yayikulu Kyungu ya maboma akaronga ndi Chitipa yati President Professor Arthur Peter Mutharika ndi mtsogoleri wa masomphenya amene waonetsa kuthekera kobwezeretsa dzikoli mchimake. Mfumuyi imayankhula kukaronga pazokambirana ndi wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Chihana, pomwe anati kukwaniritsa kusankha wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko ndi chitsanzo cha utsogoleri wa luntha. Musasecheyo walemba ripoti. Mtemi wa batemi Kyungu wa maboma akaronga ndi Chitipa
wati kukwaniritsa kusankha Enoch Chihana kukhala wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino zaonetsa utsogoleri wa luntha wa Profesa Arthur Peter Mutharika zomwe zilimbikitse boma lokomena onse. Mfumuyi yapempha Malawi kuti alimbikitse umodzi ndi kuthandiza boma lomwe lilipo kuti zitukuko ziyende bwino. Pankhawa zomwe magulu okhudzidwa atula, wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Chihana atsimikizira anthu kuti boma lichitapo kanthu poyambira ndi zomwe zikufunika kwambiri. Mavuto ambiri amene akupereka suti ni mavuto achilendo yani mavuto amene tikuwadziwa koma ngati boma a president anena kuti choyamba ndibwere ndidzathokoze pa vote yomwe anapereka. Chachiwiri nchonena kuti boma lili busy kukonza ma solutions ama problem amene tili nawo makamaka mafuta, nkhani ya fertilizer, nkhani ya chakudya. Amene ndiye ma short term, tili ni ma long term na medium term amene so boma likuunika kuti kodi tithana nawo bwanji. Pa zokambiranazi mwazina woyimira anthu ochita malonda mbomali a Winston Manda ati kusowa kwa ofesi ya DC mbomali kumakhuza kagulidwe ka ntchito ku konsoloyi. Kupanda ofesi ya DC Commissioner kuno Karonga alibe ofesi chifukwa inawotchedwa ndi ma demonstration a 2019. Ndiye kuchokera mene paja mpaka pano a DC Commissioner alibe ofesi. Komanso nsewu wathu wa M1 Karonga Mzuzu very bad. Msewu wote ukoza kuenda 3 hours timaenda mpaka 10 hours chifukwa nsewu ndoipa. Komanso misewu ina ya mu Karonga momono. Izizi ndi zina ndizomwe nkhawa zathu tapeleka kwa second vice president. Ena mwa magulu omwe anachita nawo zokambiranazi ndi mafumu ochita malonda ogwira ntchito ku makonsolo a tawuni ndi boma la Karonga, mabungwe omwe si aboma ndi ena. Musase Cheyo, MBC Karonga. Unduna wa zaumoyo wachita mgwirizano ndi bungwe la Center for Disease Control kuti ulimbikitse wanthu kutsatira njira zonse zothandiza kupewa matenda osiyanasiyana. Izi ati zithandiza kuchepetsa ndalama zomwe boma limagwiritsa ntchito pogula mankhwala kapena kutumiza anthu ena mzipatala zakunja. Mayiko a Malawi, Lesotho, Uganda, Sudan, Libya komanso Gambia ndi mayiko oyambirira omwe agwiritse ntchito kusintha chikhalidwe cha wanthu pothandizira kupewa matenda osiyanasiyana. Ndipo mmodzi mwa wakuluakulu ku Africa CDC, Priscilla Kusena, wati kulimbikitsa njira zomwe zingathandizire wanthu kupewa matenda kuchepetsa chiwerengero cha wanthu ovutika ndi matenda kapena kumwalira kumene. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu ku unduna wa zaumoyo a Gerard Mantalo ati unduna wawo uyesetsa kuti anthu mdziko muno adzichita chikhalidwe cholimbikitsa umoyo wabwino. Umoyo wa munthu supangidwa ku chipatala amatero kwambiri. Thanzi limachitika kamene limakonzedwa ku nyumba. Ndemene anthu vete makhalira zili ndi gawo lalikulu pa thanzi lathu. Ndikuyembekeza kuti anthu ngati anga yambe kutsatira ndondomeko zabwino za chikhalidwe zomwe zimathandiza kutukula thanzi lawo, ndiye kuti mwinaso tikhozo boma likhozo kuseva ndalama zambiri pa zinthu zomwe timapeleka ku nduna za umoyo. Ndi chiyembekezo chathu chachikulu chona kuti anthu asintha chikhalidwe kuti so thanzi lawo likhale kuti lilikale bwino akamapita ku chipatala zikhale zavuta. Komanso boma kumbali nayi likhala kuti likusevako ndalama pa zinthu zomwe mwina tikadatha kupewa titakhala kuti takonza chikhalidwe chathu. Bungwe la Malawi Red Cross Society MRCS lati kusowekera kwa ndalama zokwanira ku ndondomeko ya anticipatory action komanso kuzengereza pa mauthenga ochenjeza za ngozi zogwa mwadzidzidzi pakati pa mzika za mdziko muno ndi zina mwa zifukwa zomwe zikupitirira kusokoneza ndondomeko yoteteza miyoyo komanso katundu ngozi zogwa mwadzidzidzi zisanachitike. Mkulu woyang'anira ndondomeko komanso chitukuko ku bungwe la Malawi Red Cross Society kuno ku Malawi, Leonard Maganga,
wayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pa msonkhano omwe amaunikira ndondomeko ya anticipatory action momwe yayendera mzaka zitatu. Smart Chalika ali ndi ripoti. Bungwe la Malawi Red Cross Society lati kusowekera kwa ndalama zokwanira ku ndondomeko anticipatory action komanso kuzengereza kwa mauthenga ochenjeza ngozi zogwa mwazizizi pakati pa nzika ndi zina mwa zifukwa zomwe zikupitirira kuphinja ndondomeko yoteteza miyoyo komanso katundu ngozi zogwa mwazizizi zisanachitike mdziko muno. Polankhula ndi MBC, mkulu woyang'anira ndondomeko komanso chitukuko ku bungwe la Malawi Red Cross Society kuno ku Malawi, Leonard Maganga, ati ngakhale dziko lino likuchita bwino podziwitsa anthu mwa msanga za ngozi zogwa mwadzidzidzi, komabe pakufunika kuchita mwakuya kuti miyoyo komanso katundu azitetezeka ngozizi zisanachitike. Iwo ati pakufunika boma mothandizana ndi mabungwe mwese aboma kuti azitha kuyika ndalama zapadera zomwe zingathandizire ndondomeko ya anticipatory action ndi kupindulira Amalawi. Mwina vuto lalikulu ndikhoza kunena kuti ndikusowa kwa ndalama zoti mwina zithandizire kwambiri kupititsa patsogolo ntchito imene iyi. Mmodzi mwa oweruza milandu ku bwalo la Supreme Justice Charles Nkandawire wati aphunzitsi akugwira ntchito yotamandika yophunzitsa ophunzira kuti adzakhale nzika zodalirika za dziko lino. Justice Nkandawire amalankhula izi kukaronga pamene anali mlendo olemekezeka pamwambo opereka mphoto kwa aphunzitsi ndi ophunzira omwe achita bwino chaka chatha msukulu za sekondari mchigawo chakumpoto. Alex Mwangosi walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Jackson Sichali. Poyankhula pamwambo wachinayi opereka mphoto kwa omwe achita bwino oweruza milandu ku khoti la Supreme Justice Charles Nkandawire wati mphoto zimapititsa patsogolo mpikisano pakati pa aphunzitsi ndi ophunzira pa sukulu. Iwo ayamikira boma chifukwa cha maphunziro aulere ku sukulu za boma za sekondari zomwe anati zithandiza makolo ochepekeredwa kuti anawo azipeza maphunziro. Ambiri ife takulira mwezi tikuona momwe anthu akuvutikira m'mabanja ana kukhonza kupita kusenda sikupeza kholo likulephera ndipo bwino. So momwe akupangira kuti khale free ithandiza ana ambiri omwe amakanika kapena kuti apite kusenda sikulu. Ambiri imakama dropouts kuti primary kuti akukusindika kwanisa. So ithandiza kuti ana amene nawonso apite ku secondary school ndiponso zithandizaso makolaja that money zomwe zina kana zitumiza azipanga channel to other things pa family. So ndikuona kuti ndichofunikira kwambiri. Mkulu ona za maphunziro ku chigawo cha kumpoto a Jennings Kaira wati mwambo wopereka mphoto umathandiza kukweza maphunziro. Ndingotenga kuti chaka ichi mwina ni chachi 4 tiku chita implement Northern Education Best Performance Award ceremonies. Chimene tapeza nchakuti ma award ceremony amene takhala tikuchita apangisa aphunzitsi ndi ana skulu kuti akhale motivated. Aphunzitsi ndi ana skulu akhala akusilira kwa anzawo amene takhala tikuwapasa mphaso zikulu. Izizi zachitisa kuti aphunzitsi alimbikire kuphunzitsa olo kugwira ntchito komanso zapangisazo kuti ana athu a skulu alimbikire alimbikire ma studies awo. Mwambo wa chaka chino opereka mphoto unachitika ndi thandizo la chuma lochokera ku banki ya NBS komanso kampani ya Automotive Products pamutu oti maphunziro apamwamba ndi mbiri yopitirira. Mukonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC, bwanji tikumbutsane miti yake. Takulandiraninso ku nkhani zathu, tipitirize ndi nkhani yokuti ntchito za malonda ndi mtengatenga zayamba kubwerera mchimake mdziko la Tanzania tsopano kutsatira mpungwepungwe omwe unabuka kamba kachisankho mdzikolo. Izi ndi malingana ndi anthu omwe amachita malonda pakati pa mayiko awiriwa. Wapampando wa bungwe la Transporters Association of Malawi a Frank Banda wafotokozera MBC kuti galimoto zonyamula katundu osiyanasiyana tsopano zikutha kulowa pa chipata cha Songwe ngakhale kuti boma la Tanzania layika malire a nthawi yogwirira ntchitoyi. Pano ntchito zamba kuyenda monga mudzoti masuku ambuyo mu makamera athu amalephera kulowa ku Tanzania kuchokera pa border transit na Songwe ndi Kasumulu komanso kutuluka. Zinapangisa kuti ma drivers athu akhale pa border
kosa masiku mawiki atatu koma panopo boma la Tanzania alichita chifundo alapereka ndondomeko zimene timeze mutuendera panopo kuti magamoto akosa kumayenda kwambira edi kumamawa komanso tirafukuloko kuti atithandize kumapanga aplikire magalimoto ndipo nopo zinthu zozamba kuyenda ndithu komanso even magamoto atimanali kumapota amene tinayimitsa kuti asambe kuloda amene ayambonyamula katundu monga mafedereza makontena ndi magamoto ena ndiyena amene amalephera kunyamula mafuta nawonso anyamula mafuta okuti mwina mwaona wiki ino ndi magamoto amene sena analengeza nduna kuti wiki ino magamoto olusa 93 akhala kulowa. Ndipo mawu ake mtsogoleri wa eni malonda ang'onoang'ono la Small Scale Business Operator Association of Malawi Atenson Mulimbula wati malire anthawi omwe boma la Tanzania lakhazikitsa ndolandiridwa poganizira ndalama zomwe ochita malondawa ataya musabata zitatu zapitazi. Ochita malonda mdziko muno ali ndi mwayi woti akulowa mdziko la Tanzania nkubwera ndi katundu ngakhale muli mwa mantha komabe chiyembekezo chilipo kusiyana ndi mmene zinalili pakali panopa tikutha kuona kuti polowa sabata ino amalonda ena ndithu akukwanitsa kupita ku Tanzania ndi kukatenga katundu ndipo ndi pemphero lathu kuti bata limene lili lipitirire kuti business ibwerere ngati mmene inalili mbuyo. Ogwira ntchito mdziko muno alimbikitsidwa kukhala ndi mtima opeza upangiri wa makono pothana ndi mavuto omwe amakhudza kagwiridwe kawo ka ntchito zomwe zingathandize kutukula dziko lino. A Joan Neo ochokera ku Goshen International dziko la South Africa ndiyo anena izi kusalima pamapeto amaphunziro amasiku atatu omwe cholinga chake chinali kuphunzitsa omwe amathandiza akuluakulu m'maofesi osiyanasiyana kuthana ndi mavuto omwe amakumana nawo. Rudolfo Nyirenda wadza ndi zambiri. Maphunzirowa anabweretsa pamodzi amayi 15 omwe amagwira ntchito zothandiza akuluakulu amakampani, mabanki komanso sukulu za ukachenjede ndi ena ndi cholinga chowapatsa luso la makono la utsogoleri ndi kasamalidwe ka ntchito kuti zithandize kukonza ntchito mabungwe yawo. Poyankhula ndi mmodzi mwa akuluakulu akubungwe la Goshen International a Christopher Kogoro malo mwa a Joan Neo anati maphunzirowa athandiza ophunzira omwe anachita nawo maphunzirowa kuthana ndi mavuto omwe amakumana nawo pa nthawi ya ntchito. Iwo anatinso akukhulupirira kuti omwe aphunzitsidwa awa adzagwiritsa ntchito luso limene apeza kuti akweze kagwiridwe ka ntchito zawo zomwe zingabweretse phindu ku dziko lino. Timbelezera kuti pakakhala kusintha waukulu mumaofesi awo amene akugwira ntchito. Achita nawo maphunzirowa Heze omwe ni lupembe ochokera ku Blantyre Water Board anati apindula ndi maphunzirowa ndipo akawathandiza kuchita bwino pa ntchito yawo. Taphunzira zinthu zambiri, mmodzi mwa izo zimene taphunzira ndi za kapangidwe kuti titha kukhala bwanji kuyenera kukhala ndi kuphunzira chifukwa zinthu zikusintha ndiye tikuyenera kuti tizikhala chidwi kumaona kuti kodi kunjaku kukuchitika chani kuti tisakhalire mbuyo ya. Ndipo Jen Zamera ochokera ku University of Malawi anati akagawana chiziwiso chomwe apeza ndi anzawo ku ntchito kuti chithandizire sukulu ya ukachenjedeyi komanso dziko lino. Pamene taphunzira izizi ndiponso lipindula chikuyenera kuti anzathu ena amene atsala akhaso kuti nawonso tikamvera zimene tachita pamawa pano ndipo dziko lathu zakhala kuno kuchita zinthu zoyenera zimene zofanana zimene amachitana kwanza. Onse omwe anachita nawo maphunzirowa analandira masatifiketi. Pakadali pano bungwe la Goshen International lati lidzachitisanso maphunziro onga awa mwezi wa August chaka chamawa. Rudolfo Nyirenda, MBC Salima. Ndipo munkhani za masewero nduna yona za chinyamata ndi masewero mayi Patricia Wiskes lero ikuyendera ena mwa mabwalo a za masewero mu mzinda wa Blantyre. Pakadali pano ndunayi yayendera kale bwalo la Kamuzo ndi bwalo la BAT.
ndunayi ifikanso ku Blantyre Sports Arena komanso mabwalo amatimu a FCB Nyasa Big Bullets ndi Maite Wanderers omwe akumangidwa ku Zingwangwa ndi Sochi. Ntchito yomanga mabwalowa inayamba mchaka cha 2019 koma padakali pano inayima kaye. Ndi nkhani imeneyo tafika pa mapeto pa nkhani zathu masana wano koma